Estoy esperando el Marco, según venía atrás de mí. Esperándolo allá. Es que andan valiendo cacahuate. ¿Nos vamos a acabar, no? Ah. ¿Compramos alguna sodita o algo? ¿No sabes? Que agarra un huequito mi compa y puta madre. Oye, te está marcando la fe, loco. La chingada. Mucho carro robado y la chingada por este lado. Grande, pinche cerro, mira. ¿Qué pasó ahí? ¿Paso por ti? No, güey. ¿Y luego? Pero mami, Hay que usar esto. Mira. 3, 4, 5, ahí está. ¿Qué rollo, plebe? ¿Cómo andan? Puta, qué panzón me veo. ¿qué onda, palomilla? ¿Cómo andamos? Aquí andamos iniciando el video. Espera. Vamos a ver. Vamos a ver qué sale hoy. Ahí llevamos unas cheves. Carrito del Marco. Ahí andan, plebe, mire. ¡Marcos! ¡Que salude, cabrón! Allá. Ay, a verga. Despacito, Te acelera. No traigo el blanco ahorita, güey. Aquí andamos, plebe, con un chingo de calor. Venimos saliendo ahorita del trabajo. Sí traigo la llave. ¿Qué rollo, plebe? Estoy esperando el Marco, según venía atrás de mí. Pero no nos ha visto. Ahorita vamos a ver qué pedo. Vamos a ver por dónde agarramos. Ahorita estamos en la zona de Camino Real. Ah, a decirle al verga que vino y me rayó aquí. Le voy a poner pizarrón, güey, para que me rayen a la verga. Todo el tiempo que lavo la camioneta encuentro más rayada que la verga. ¿Qué, güey? No, acá. Qué verga, yo esperándolo allá. Es que andan valiendo cacahuate. ¿Qué andarán comprando, no? Al modo, pues. Al modo. Modo borrachos. Es la de chingada. Viene la novia del hermano del Carlos. Oye, Sergio, Mande. platícale de qué se va a tratar el video hoy. Mira, Marcos, Voy a tratar de ir a la playita acá con mi compita el Carlos, el Marquito. el desconocido. El conocido, el que se Ya, pierde. el perdido. Perdido. El perdido. ¿Dónde es la verga? Yo esperándolo allá en la esquina, dije yo. Oye, creo que lo voy a ir despacito, te voy a decir por qué. Porque la barra estabilizadora me está fallando. No, sí, güey, está despacito. No, ¿sí viste, viste, que, no? sí viste que estaba vibrando? Poquito. Sí, ¿O güey, no? vi que iba vibrando, güey. Es la barra estabilizadora, Sí, güey, pues. despacio, igual no muy lejos. No hay pedo. Arre, pues. Arre. Marco, ven. Compré para que paso naranja, ¿no? Si les gusta. Marco. ¿De qué se va a tratar el video? ¿No? ¿De qué se va a tratar el video? Una fogatita y a gusto, matando al niño y la verdad. ¿Vienes contento o no vienes contento? ¿Eso? A ver. Como ¿Y los la, perros y la que le botella? mueven la cola cuando andan contentos. ¿Y la botella? Eso es todo. ¿Nos la vamos a acabar, no? Verga. Ah. Hey. ¿Con un agua mineral o dos? Con dos, Con- ¿no? Con dos. Bueno, vamos a los tragos otra vez. Hey, vamos a tomar despacio, ¿eh? Ay, yo no tomo eso. Ay, no puedo tomar esa madre. Te pusiste bien, ¿no? ¿Quién se cayó? ¿Quién sabe? Ay, plebe, por si no quieren ver, ahí le voy a poner un pedacito del video donde Carlos se cayó. ¿Compramos alguna sodita o algo? ¿No sabes? ¿No? ¿Una cosa? Una soda y... ¿qué más? ¿No más? A ver, Lian, te quedas sin ir. ¿Tiene pisteo? Buenas. Échale lleno, por favor. Pisteo. Pero, plebes, no vamos a poder andar recio ahorita en la Cherokee. Platícale por qué, Sergio. ¿Qué le pasó a la Cherokee? No, pues ahí tiene un problema en la barra estabilizadora ahí. El pinche mofle le arranqué también. Poquito nomás ahí, que agarra un huequito mi compa y puta madre.
Oye, te está marcando la fe, loco. Contéstale, ¿Qué contéstale. onda? A ver, vamos a cortar el video, raza, ahí pendiente. Como le iba diciendo, pues Sergio, ahí se la presté, encontramos una brechita, Una buena brecha ahí. Una buena ¿no? brecha Vale y- madre ahí. la andamos calando. Había un surco ahí, pues no lo vimos, ¿no? Ni pedo, ahí cayó. Guache, el vato se pasó en rojo, ¿te valió ver? Sí, sí, camionero. Dile Sergio, ¿por dónde venimos ahorita? Platícale por dónde venimos. Aquí vamos a pasar por la colonia ahí que se llama Agua Escondida, es una colonia pues, ahí medio maleada, ¿no? Mucho rata aquí. Pues la chingada. Mucho carro robado y la chingada por este ¿sí? lado. ¿Para Sí, qué no se güey. mantelan, pues? Sí, pues, mucho yonque para acá. Ya no voy a poder echar bombera, plebe, ahí vengo quebrado. Pedo. Uy, Puro pinche malandro para acá. Dios, me- Un saludador a la raza aquí, ¿eh? Oye, pues es cierto, se quebró el pinche mueble también, ¿no? Porque se escucha diferente. ¿No lo había escuchado? ¿Desde cuándo? ¿Y por qué no me dijiste? ¿A la vez? ¿Ya pitó? ¿El cinturón? Espérate. Ahí para que le pongas pedacito ahí al video. Ah, lo voy recortando, Sí, ¿no? a huevo, lo voy recortando y la chingada. Mira. ¡Ay, Como te digo, no sé si lo voy a quebrar a la verga con el pachurrón. Paniqueado. Dile. ¿Qué onda? Puta, güey, verga, güey. Regaste el carro, güey. El carro. Ah, la palomilla. Me voy a poner enfrente porque viene el carro. ¿Eh? Lo dejamos porque no abandonó el fin. A huevo. Dos. Una foto primero, no antes del video. A veces es mala. ¿Por aquí para dónde vamos, gordo? No, pues la verdad no sé, yo no me lo siguiendo No sé. aquí mi compa. Quién sabe para dónde chingada iremos a ir, pero ahorita a ver qué sale, ¿no? Pero está chingón paquero, Está bonito, mira. Pinche cerrote está grande, el pinche cerro, mira. el cerrote. Pues sí, güey. O le digo cerrito, no, güey. Está muy grande para decirle cerrito, güey. Ay, güey, la chingada. Y barra estabilizadora, ¿no? Culera, ¿no? Como que pendeja. La pendeja, ¿no? Pendeja. Y luego pedo, ya sabrá, güey. ¿Por qué? A ver, ya sabrá. No digo tomando uno. No, pues como yo no tomo, yo ya ando bien con dos, güey, con dos latitas que me tomé ahorita, güey. Me agarraste un poquito ocupado, papá. Y no, ahorita lo jala. ¿Qué impresión estoy haciendo? Está bonito. ¿Eh? Sí, güey, hay que venir. Ay, ya. Carlos, es nomás la raíz, güey, no va a hacer un hueco. ¿Por qué quieres miedo, güey? Oye, güey, ¿por qué no fuiste con nosotros Los Cabos? Bien ocupado, güey. La neta, Te he dicho que sí, pero no pude ir. la por neta, sí. circunstancias. Sí. Por tiempos, ¿entiendes? Y así. La gente me comentó ahí, ¿y el Carlos? Allá. ¿Qué rollo ahí? No, pues ya ves. Pido una disculpa, güey. Me disculpo por no haber asistido a Los Cabos. ¿Vas a estar en el canal ya, no? ¿Más seguido? Sí, siempre quería estar, pero pues cuando tú quieres grabar, no puedo yo estar. ¿Quién sabe por qué? ¿Qué te ha pasado, güey, de ahorita del Día de los Cabos? ¿Qué me ha pasado de qué? ¿Te sacaron del grupo? ¿De qué grupo? ¿Ah, de grupo? Acá ni me he fijado. Te digo que te vale verga. Es que casi no... ¿Dónde es el celular, pues?
No sé ni qué hablar. agarró la hija. ¿Sí lo que tienes que decir? Gordo, dice aquí mi amigo que el sábado pasado, que fueron a Los Cabos, no lo invitaste. ¿A quién? A él no lo invitaste. ¿Al Sergio sabe qué pedo? No, Yo lo invité. No, lo invitaste. Pero ¿por qué no me Guacha. taloneaste? Ey, Nomás dijiste voy a pasar por ti, pero nunca pasaste, verga. ¿te invitó o no te invitó? Sí, güey, estuve como 8 horas esperándolo. ¿Y luego? ¿Qué pasó contigo? Ahorita va a pasar, quién sabe qué pasó. A ver, ¿qué pasó ahí? ¿Pasó por ti? No, güey. ¿Y luego? Pero más me invitó, pero no pasaron. Explícalo del canal, ¿por qué no pasaste por el Sergio? ¿Cómo la play con estos cabrones de locochones? Tú sabes que el Sergio es de la familia. Va a pedir y no le voy a dar en la noche. A la vez. Lo voy a castigar. Lo vamos a castigar. Sí, güey. Oilo. Brutalmente. Cállate. ¿Dónde estamos ahorita, güey? Acá por los planes, por acá, una carretera rara. A ver, pone el GPS, güey, porque ya no se van a chingados usando la verga Sergio, ahorita. ¿dónde estamos aquí? Sabrá Cristo, carnal. San Blas. Apenas Dios sabe, güey. No, güey, San Blas queda para allá. No, pues. ¿Dónde queda, verga? Porque no, pleba, a ver qué hacemos ahorita. ¿Cómo la con esos pinches plebes de locochones? Sí, palomilla, loco. Dicen, está enojado el Sergio que porque a él sí lo invité y a él no. Otro video como el. No, a mí se lo también me pasaron los invitaste, tragos. güey. Yo sí lo invité. Pero no me buscaste, güey. Yo invité a los dos. Este gato sí lo taloneaste, pues ya me contó, güey. Yo invité a los dos cabrones. Pero ya cada quien, ¿no? No, voy a cambiar de mejor amigo, güey. Ah, la mierda. Con la cerveza en la pinche cajuela, ¿no? Déjame cerrarla, güey, para despistarla de perdida, güey, aguanta. Ahí te voy, ya. No hay nada ya. Sale, güey. Gracias. Pues ni pedo, plebes. Ahorita voy a poner la nota ahí. La clavé, güey. Yo le iba a clavar, pero ya no había quebrado porque el más sospechoso fui yo, por eso el vato, ¿no? ¿Y qué te droga? ¿Qué droga? Mira, si te encuentro droga, no. Pues ahorita nos cayó aquí la poli, porque ya aquí había pasado algo. Pero todo bien. Ahorita nos dijeron que tranquilos. Y normal, todo tranquilo. Va, Sergio. Le digo que aquí no. Le digo que aquí nomás pasó un accidente, pero todo tranquilo, ¿no? Sí, güey, bien. no. Y ahorita los polis se portaron buena onda. Pero no les voy a poner esa parte porque es una parte fuerte y. ¿Se puede decir fuerte, no? Sí, Para los familiares, así que no vamos a decir nada de eso. Vamos a cambiar de tema. Aquí andamos, pleba, a gusto, chingazo. Allá en los demás plebes. Allá traen la música y todo. ¿Qué? ¿Está fuerte esa madre o qué? Sí, güey, está bien fuerte, güey, no me gustó, güey, la neta. Oh, pues si te vas a tomar conmigo. Ni pedo, ¿ya qué, güey? Ya me lo prepararon. Ve, vamos, ¿sí? No, que me niegue. Yo le pegué un traguito luego. Y luego con 2 cubitos, ¿no? Mira. Es la chingada. Hasta que estamos tomando la botellita. No, que sí está fuerte, son gordo. Aquí está fuerte, güey. ¿Quién lo preparó, el Marco? El Marco. Ah, Lo ese preparó bien cabrón se fuerte. mama la verga con esta madre. Huele, ¿verdad? Sí, güey. No, está... Buscando palos para la fogata. ¿Dónde andan? Hay que usar esto. Mira, tráiganse a todos los vatos acá. Para que las morras se acoplen, porque si no, no se van a acoplar. Ok. She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time Vamos, plebe, vamos a ver si encontramos fantasmas ahorita. No, mira, ¿en qué parte estamos ahorita? ¿Qué se parece por aquí? Aquí estamos en una fogatita donde supuestamente se aparece una niña aquí, pero pues no hemos visto nada hasta ahorita. Hasta ahorita no hay nada, apenas tenemos, ya son las 2 de la mañana, no hemos visto nada, está todo bien, y si viene la vamos a invitar a un bote, Dos, güey, dos. 2 botes para que se lo lleve para arriba como quiera, pero a gusto. Dile que los plebes ya se durmieron. Los play ya están dormidos, ahorita los vamos a pintar. La Fer a gusto ahí en su sillón. La Fer no sale aquí porque siempre se enoja. Tienes razón. Pero el Carlos, mira, el Carlito, estábamos enojados con él, pero ya regresó al ruedo aquí con nosotros. Que anda valiendo verga, pues. Pero ya está listo. Lo vamos a castigar. El Carlito está como el Jaimicón ahorita.
se quiso con su tío así, pero ya está de regreso y le anda echando ganas. Eso es todo. ¿Qué mandar, plebe? Güey, pero aguanta, no es así, güey. No es así, güey, es de boca abajo, güey. ¿Cómo? Te vamos a subir y más, sí, vamos a tomar. Sí, Sí, güey. Tu hermano es una leyenda, güey. Tu hermano es una leyenda. Sí, güey, tu hermano la hizo, güey. Tu hermano se la aventó así. Sí, güey, tu hermano se la aventó la primera vez. A ver. Pero tu hermano no lo soportó. Así, para que quede un margen ahí. A ver. 1, 2, 3, 4, 5. Ahí está. Aguanta. ¿Ya lo tragaste? ¿Ya lo tragaste? Ya se lo trago, ya se lo trago. Ahí está. Ya se la rifó. ¿Qué rollo, plebes? ¿Cómo andan? Aquí andamos al chingazo. Bueno, plebes, espero les haya gustado. Finalizo el video. Aquí andamos con el Checo, miren.